Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Ya dai ni kalang mi bai, Mahte kabu gara shiga laika daw ba 6, kaji 25 kaw rawng ai chyum daw hpe la nna, hkum tsang nga myit ngu ai mungga ga baw npu hta anhte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum daw hpe hti na re ai, Mahte daw kaba 6 kaji 25. Dai rai nna, ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, hpa lu hpa sha, hpa lu lu na, asak a matu kaning rai lu hpun na, nanhte a hkum a matu hkum tsang nga myit. Dai asak gaw ashat hta, hkumhkrang gaw hpun palawng hta grau nga ai n rai ni? Ngu ai mungga ndai npu hta anhte wenyi myit n-gun jawm la ga. Ndai mungga gaw Yesu Hkristu sumsing lamu mungdan hte seng nna tsun jahpra ai shaloi, chye na yak ai lam ga si grai law hkra nga ai re majaw, chye na loi nna matu tsun jahpra dan ai mungga re ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, madat la ai ni chye na loi dik na matu gaw, shinggyim masha langai a shani shagu nna asak hkrung hkawm sa lam kaw mahta nna tsun jahpra dan ai ga shadawn langai mi re ngu hpe mu lu ai. Shinggyim masha gaw tinang langai hkrai a atsam hte galaw yang, yak dik dum ai lam lama ma hte hkrum katut wa jang, myit tsang ai gaw shara la mat mat re hpe mu lu ai. Dai hpe Yesu Hkristu grai loi ai, shani shagu nna ra ahkyak ningpawt malu masha hta hpun palawng hte makau grup yin hpe la nna madun let sharin ya ai lam hpe asan sha mu lu hku re. Dai gaw Yesu Hkristu gaw gara hku jahpra dan a ta ngu shaloi langai, lusha a matu asak hkrung ai n re ngu hpe madun ai. Lahkawng, hpun palawng a matu shangai wa ai n re lam hpe madun ai. Ndai a matu madi madun ai lam gaw, ntsa malen u ni hpe yu yu mu, prang na hkalaw pan ni hpe yu mu. Ndai ni hpa amu ma n galaw, hkru nga ma ai, tsawm htap nga ma ai, n rai ni? Ndai re. Grai rai jang gaw, nanhte gaw dai ni hta grau hpu ai ni n rai nga myit ni? Ngu nna tsun ai. Tsun mayu gaw, ndai gaw amu n galaw ai sha nga nga ga ngu gaw n re. Shinggyim masha gaw myit tsang nna byin wa baw, hpa n nga, myit yang tsang ai, galaw yang dang ai ngu ai Jinghpaw ga malai mi nga. Dai majaw, galaw jang, asak hkrung nga jang, hkawm nga jang, mahtai kaja pru wa na re ngu hpe sharin ya ai mungga re hpe asan sha dai hku chye na lu hku re. Dai majaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 14 kaji 1 kaw na 4 hta Yesu pahkam ma jaw ai ga re. Langai, hpa baw tsun ta? Myit hkum ru mu, hkum tsang myit. Lahkawng, Karai Kasang hpe kam mu, Yesu hpe kam mu. Masum, shara law law nga ai. Mali, nga shara lajang da chyalu re. Manga, Yesu nga shara de du hkra, hkawm na sha ra. Kru, Yesu shi nan lam woi na re. Sanit, Yesu gara kaw nga hpe chye na sha ahkyak ai, ngu nna tsun mayu mungga re hpe mu lu. Rai gaw, myit tsang nna dung nga yang, hpa mung byin wa na n re, jaw sa. Dai majaw, mungga kaw gara hku hkan yang e, anhte myit n tsang ai sha, hkawm sa lu na du wa na rai ta? Ga Shagawp laika daw ba 10, kaji 8 kaw na 14 hpe yu yu ga. Langai, hpaji rawng ai wa, hkang da ai mungga hpe hkam la ai. Lahkawng, baw law ai wa gaw kadawng mat na re. Masum, tengman ai hku hkan ai wa gaw ding nga ai. Mali, magaw lam hkan ai wa chyam e gaw, shi a shut hpyit ai lam dan leng wa na re. Manga, angawk ai wa gaw ru yak hkrum na re. Kru, dinghpring ai wa a n-gup gaw asak hka htung tai ai. Sanit, tara nlang ai wa gaw kashun kashe e up ai katut na re. Matsat, tsawra myit gaw yubak hpe koi lu ai zawn, yubak hpe magap kau ya lu ai. Jahku, nyan rawng ai wa gaw chye chyang ai lam mahkawng ai majaw, hten byak galoi n hkrum na re. 10, myit n su ai wa gaw hten byak na re, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu tsun ai gaw, mala shala nyan n rawng angawk ai ni zawn, myit tsang nna bu hkawm dan na matu n re. Dai hku bu hkawm jang, hten byak ai de du wa na, ngu re. Dai majaw, Yesu Hkristu shi lam woi ai de hkum tsang nga mi, nga hte maren, n tsang ai sha Hkristu a hpang hkan nang nga jang, hten byak galoi n hkrum na re, ngu ai hpe, dai ni anhte a matu n-gun hte pahkam rai nga law, ngu na, ndai hku n law nde mi n-gun jaw let, hpungdim ai re. Mungga la ni yawng hpe Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga, bai hkrum ga. Yawng a npawt nhpang gaw nang sha jahtum ai mu, na ta kaw sha, htani htana alu le grau htum ai gaw, na mying ningsang sha. Yawng a npawt nhpang gaw nang sha jahtum ai mu, na lata kaw sha, htani htana alu le grau htum ai gaw, na mying ningsang sha. Madu Karai nang sha chyoi pra, Madu Karai mahta ngai tsun na, nye hkumhkrang ni asak wenyi yawng hte, Madu Karai nang sha chyoi pra, Madu Karai mahta ngai tsun na, nye hkumhkrang ni asak wenyi yawng hte, ngai naw